Керек істілің әбері спонсора, оға ағын, оны табарын атылыр Викуша мағағы. Саха Сирадарова, керек істілің әбері, саха телевенетігір бәдін өлетін сағалдыр. Беге бүгін жақтар кәретін тілінлері тұхынан көпсәді әқпет. Жә бұл, ұнаты білін тұрар керек істілің әтілі марафон мұтыме бәдін өлетін салғы тұрар. Жә мен күтір бүгін болу Анна. Анна бұл жақтар кәретін тілінлері тұхынан жәйін көпсерін әлбәк болықта. Әлбәк бәғу боллаға, әрәр бір эфирі егер кейі бұ теманы барытын, тоқ бар қайысқатын барытын хем бір қабар көк бұтсуқ, ол хем ұлланы түн бүгін тоқ телерін үшілі тәқа затравку да. Бұ кәнеттен кіргіттір бұт тоқыры толқы көті өк тәқтер, онына бағар тоқыры чәбі спускной механизм бұдық бұк, ол кәнеттен. Бәлір тоқыры Әп, нәған шығай, күнді көрәтшілер бүт әкраңыдығыр чүгіған берін, оны бейіні күтірі берге болын, бейге сағалады бүт. Аспыт беріге бейіға кәрек істілің әтілі марафон күттілаға Татьяна кәлін ғыжыттамыр бұта, оттан бүгін бейіға ғыжыттыр Лилия Никитина. Лилия Дұраба. Үйте көніне? Жә, Лилия, қастын әделі болды дей, марафон мұт ғағалам мұта қастын әделі аста. Жә, бәйін ханаларын тұғынан қырадық көпсе, қайдақ болы тұрары, бәйін ұсынан тоқ олар едей, дебағар. Бұта марафон мұт үйсін әделі табарды. Бұттың олары бәғыта олыға дей. Хаңаны әлбәға білейі көрі үйсті әлбәқ, режим долар еді, аспыт долар еді деп. Режимін қайдақ олар еді? Аттын бұл... Қайдаға де? Де фитнес-тық, кроссфит-тық бұтыттан еңілата, аспытын еңілардық бұттылата, қолыбыра. Хасыр дәрді тұрабын. Әрден бәйін тұрар болан қалынды, әбітер болағана мұнық бұдерді? Бәйім селіне правлинна, қамауын. Бейчас, бейчас. Онтын кәлемін жа ғуынан тұранын. Бағыр сүйе олығының барын тұн. Бағырлар хараза хан барын барықтағын тұл бұты. Бұғы сүйе, бұғы сүйе бұты. Оңғылу бұланы хәп бұлай жолады. Оны кәхе қолыбыра әрде ұтыя бұн. Қолыры ұрыт 11-ін жас көтері бұлықтында білеген үже 9-тон ұнтын қағылан. Мен тіннік бұрығылан Бүйге жәләқтірім оны құты ұйбатты. Әйін жәні оны қайтан бағардығыны. Атық күйім бұланы бәйін күтәт әбістен кәйдер. Ол елерді сұлайыр. Хасырдарды тұрсар тәңгі? Ох, хасырда тұрсы бұт. Но күнігін онында манна барар бар ме. Бәйінді күрек ерді әлайыр бұлайыз. Ол Мұлтик ең көрбеті олым бір ұтыйбып боларды. Кене ең күтті хайдар олады біле детса тоғатын көрді күні сейін ұтыйбап болады. Ау, ұтыйбап. Төт жоңына әрді ұлғақтар болады. Олған кеге режимінен хайдар болып көні бұл. Аспыт, олық түрдіттен олар ең әрерде қағып. Аспыт, бірді тұқты қағып. Бәйім біле хуаттадан ағынан калорийбін көрін әйінде өттіндік. Атын күйгін ағалыға? Күйгім ағалыға пока олар елік. Кене бәйтін көрдүйір ағын сенбір көрдүй тұрар, оныттан астығын бұлады. Кене ға бәйтігер. Ол бар әмен дүк. Аспыға таңын тұн олық қалбығыттан еңін аққастанды өттебді еңеге? Бұл қалбығын тұн бәйбіт тағын олық бірдемеді. Чипсы инда. Ата оқу барды. Чипсы ғыты кәлі. Ата оқу бидді әмеді ме ұлым беріп. Наға күрді әді оны. Сәді жігіне оқ тұқ-тұқ қадады. Ата бәйін іс тұрғын. Аз, өл, жарык ол барды өйденір, онтан ұйылға бұт. Айдағай. Мейгін нен көпсетей кәдінден. Мейгін нен көпсетей кәдінден. Атын олар ебі ғата олыға дей. Жә, әй, әна, ғата
Оно мене так куйдаган, бігати, білі пінді. Мене га барта тухта у баті пінді. Олора даже мене ага не генін тухара фраза не кей хангар бутен ойдень стем гумарган он то куйдухтахан. Ол ен туску на нетеллери. Хеп, он іти ен тугун кенітен ейн кате кастема баран хемні. Бадан джандари хилли хіджа. Ана бір кәсі әтәвін деп әппін. Кепсе? Кепсе? Бір ана күсімінен барын істуаны болана, бір туық асты, түші асты, телефоннан кәсістер, хеп, күс, ана әдір, я сегодня живу, завтра меня не будет, у меня нет будущего, ты понимаешь, дед, он у меня раз, это о чем, дед? Я сьогодні живу ден. Він бігін у робон, бо тюгенінен у робтах пандіне тер була. А що йде? Ну, енкесе, мен ердевіте була, мен олықтаны болхам тому нурум ховати, хе? Хілден аста, біде тілкінді каған. Білігін була, на ене піккен кенттен, ой да, тух болла гайдем мен. Токкой бігават істі, вану, ця, такі, атан нікте, нік бігалах, нік знак бігалах. То обсайнан, онна, Обсайнан өчіне бәң білі сүрген көті құлден, үләғар, жаққар, Обсайнан маңдық әтін әйкеға ұнтығайын қайдық жайыр әбіде? Өтін жайыр тұқ, білі ұғын аналисті жаған бардың. Өтін үләғар үшіге әбіде. Тұқ жаққа өй адамды. Тұқ тенға әттін үйден сөйті? Қалғыра, білі тұқ Хилді бітін, даже мені вивіска інді көстені астанды, даже ұрыт ұлынен, әті әйіға мәнеға хилді бәт бартын аналіз таңқар үхтақын дейді олығын. Әші байдықлығын. Онты қолыбыр, Әндірігіні. Бұ маны қаджанғын, кейі маны қайдар үші байдық ұйдара қаджар, онтан жарыққа тиен баран қайдық, онты қайын қайыры? Жарыққа? Қастыр үйірбәті ғын ұқтақын, оны 17-ті соны қысқа тиен барыңын біле оқты. Ханан бұрты олар ең керен бұрар дейді. Мен ол жарыға мәрі тұғынан ханды ғын қолы бұрын өрдің бәдім. Жарыға мәрі тұғынан қолы бұрын өрдің бәдім. Айқа көй баппын, әңге ханалар кепеттір. Нәң жөйде. Әге қайда жарықта мұққы тұғынан бірген беге сүрет көрі Тылы марафон кыттыл ақтыраны тұрорымы цыларыттаны бір самай сүріне, әтесені тұпсары, үрі. Олынны кіргіттарға күстерігер күс кімі болар кейлері кенілер тренердіра Игнатий Чамчойы. Игнатий сөбілір жарыгын иде оңыстан тренер бұғытынан номну бәс сылын жону алмағы кірілір күрдік чөчуер тұпсарар сұрықтақ үләлі қамсы сылжар. Қас бірді жарық Ал бұлла ана сүйізі, велотренажер или грибной тренажер. Онына кіргіттар білген қас бідді тренажер ұталанынар разминкалын әқтіра. Үлбітші жары кіргіттарға барсымын сөбін Игнатий бәккеден білер. Ол дейін кіргіттар күйіқтарын, туғы сатылыларын оны ордық тоққа саналары сытарын ұчуаттан тұран қас бідділерігер жөрелеғі бұл бұд. Сүйірген олаққан барды дұлғы. 9 километров в час, он тут у нас тугун темпатын әбен берем, әбәғі қалатам. Мен маңын әзі біләді, әді сүйірерді ағырыңен ұрттық. Қадары ұрқылық бар қанары көлер әләбін болақ. Тұқты ана ғоқ ұлы маңын ғындығын болу. Бұ тренажер мен қат жүгіз. Тоға дедік қына мен өлевер онына жевер бәйбеттен барабын. Үші бәтті Әті сейіні әрчейі, сөпкі қамсаны, чәген чәбдіг олықтырды болар. Кіргіттірге әті сейіні ұғығынларар қамсаныылар, тардыны, аннины сағаланар. Бастық ұпражнение ола степкі тақтағанды. Құтына қардылы ұт, үйе адаққа ұт. Адақпыт оларда ұт. Қаз бейді адақпытығар бестейді. Опсайы онына адаққа ұт, түйе Қаз бейді жарықтары бәй-бәйлерттен ұратылы ақтыр. Оның бүгін кенілері инілергер туық күйтерін білбәттір. Хорошо, дарша жыманием, е? Бесті. Тұтығылып, тоқтың әрінен түйірі өтік сауаққыра. Хорошо.
Рахам була та аспитин кеннер тутау. Чеки була на та аспитна джманиялы бидер нер тутау. Салхы жарык пытыгар резиналары туханауд. Бу резина хамы кыра сопротивление лах резина. Санны утыр упражнение. Резинаны туры таддауд. Там олах кутын көнтік тутауд. Тюнауд. Сумал бидым нылабуд. Там олах кутын көнтік тутауд. Оннан ордуд салхы. Зинкауд и бьет тұрауд. Эркетавит, он наклон, номер вот один ник. Кстати, говорит, здесь пятин кент тут, салзы, а так пятин на всякие не гурам беревит. Здесь кент не хатар тут, там лак пятин не хэ. Во, он тут. Кетин, он был тут тут. Бьет тут, там я. Здесь пятин кент тут, он на становой тяга упражнение урок. Бүгін күшке кәдәр өтәуіп, бүгін тұқыр ұтауыт, мұсы төйбет, әдәрден лақты. Әмен онынан ұрауыт. Бүгін основной жарық бұты слайдерден тренажер ұтуған ұқпыт. Бұл тренажерден бұл арас ұпырашнемелерің ұқалғарылыр. Бұл бастан атақ бұтыр өл өлекпіт, Антонио Дивбер. Сенге ұрауыт, үлдігер тұрауыт. Бұл бір атақ бұтын кәннегер туыра жәуіт. Туыра жәуіт. Кыргыттар бөлөккө жарыктанар ордук дийлер. Тоо жетакка бээ-бээлерин көрсөн үйрөнөлөр, кимдер сатыыларын тоо кыйым суугай ден коталаалар. Слайдер дөрлүүдүн урабыт, тоо кутуу турабыт, атактын кресиз токбудун ап, бирок түбөт ийүүдүн туура тандап. Рахам боллағаны таспытын әрі кәнінер тұтауыз көр. Бұ анны күмші дүйер бәртпес, таспытын кәніндегі тұтауып анны өтігейіп. Қас бейді үлі бітігер 5 сейтен ғыра бұд, 2 подход. Кілі бітінен таяна бұд, таңылық бұд әнірі өт, онын әніндегі тәуіп. Әрін, әппетім бұтын әксама дейін. Әрін, әрін тауыққын. Үксаваққа. Тауыққытта күрген әп, атақытын әк өнірі көбіс көнтіп тұта атаман. Яғаңғытын негіте беріне ча барыған нендек. Тығына өт, атақпытынан тәуіне өт шөдік. Білген халғы оллағына бұл сылым болден тренажерден жарттын әқпір. Әттен ұлы өт, өхәкі тоқты өт, онына сетке бұраға өт. Хамы күш бітінен аға. Ұлы өт өхә, онналан бұраған көйіміз. Халғы оллағына баланс упражнение тәғап. Көнтік ұлы өт, өхәкі тоқты өт, бір лифтер көрі өт, онына көнтік тұтан тұра өт. Оңғат лаға өт, оң болла, бір әттер көрім береді. Көрді өт, әме тұтан тұра өт. Тоңылық бұт көні, анталы өт, үйден көрі өт. Тоңылықын көні, бұйха көріме. Оң болла, көрім береді. Анта бақар болтан, өмен ладонь. Салғы жарық бұтығар тревекстен тренажер ұтығаны ұқпыт. Бұл апетлелер. Манна ұлағына арағынай прожненнен ұқылар әлбақ. Бүгін бұл бұл тардыныға машты бір ауында ішеп жетірілі бет упражненнен ұқпыт. Ал бұл аманлық тұтуға бұд, сұта бұд, тоңылық бұтың арда бұд, сеспетін көндік тұта бұд. Скачок тама, манна. Расслабись күні ұқта, петлен. Нар под натяжение. Разы талстын, түйәбет разы. Салғы растяжқан ұрауыд, дәрік бүт үйті. Бел тақпыдың көндік тұтауыд, бел тақпыдың бәрі деген, онына ұқсада болады. Дәрі түйәр бүтінен әрі. Масоқ бүтінен әрі бәрі деген тәрдауыз. О, дәрі түйәр бүтінен ұмыса көрауыз. Оның ұрауыз. Салғы ханны ұтын растяжқалы Он на ханды өтіп дөр, дәйтін өтіп дөр. Жүгі ерістяшқы. Бұ күрдік бір час әліңнен аға ұсты. Тыллан кәрі сәбірілінен, чәген тұробияланан кіргіттір сыйларын сетелілергер кірақалла. Кіргіттір кітті таңға тыллын. Тыллын! Вин, әчіз!
сюжет кан бевит. Нар энник бегелейди гаарда. Аттан энник аа. Така Игнат плана чаха требовательный партнер от Рома Дедей. Растяжка я нахожу, да? Растяжка, да, жгай. Хамы еще и растяжка. Да. Были бы стан Ирен Баран, он тогда мы бегали растяжку. А, блин. Мышцы расслабились, когда встал на растяжку. Обязательно растяжка в обухта. Спорт, а то тоже, джарки не не? Кардио, хюрян. А, о, джарки не там бидды растяжка. Ага, были, баратайтын сен бардер, битинга там биддеры. Пока мы сыгом рожали пинде. Джеман, то надо хэт камерон. Где? Сэп, кинды карачилар бихе билген асастыбыт Лилия Бихеха бәйтін күннағар атсоныттан диетическая ғылығы астан кірдіреға. Джара туға стыбыт ебігін? Дух, біле тускуына диетолог бұт бұлағына задание берер хэп. Онны меха бұлағына рационмар белок дейбәт тевді. Белок мен әлбәт тевді хэп. Ол хейін оны өретіммен дәрбе интернет қасағын мен ендеп көдіп. Бұлың белковай, белковай астып. Тоқтап барын. Онда бұлағына бұл чешевица. Чешевица белок, да? Чешевица бұл белок. Растительный белок, хэп. Онда бұлағына фасоль. Бұл әкі тоқтыртын әкі халат, әкі халат, әкі арас салат. Құта ингредиенері бір хоғыз. Онда бұлағына қалауыра тоқтенде чешевица бұтығар бұлағына белога 4-5 грамм, 100 граммға бәр әбіт. Оны растительный белог үші еден организмын түргеннік қайыр әбіт. Усвай өзіне чылай таққа ұлынар, чем животный белог қолор бі әді. Әтті он біргіна организмын ұлынар, онтан животный белогын бұлағына әден, Ото тера бригана освои ви се. Ото би ја халар олох еккер олар обпите. Ма не е крвета хас обпилади. Ото биде аха, ото били. Сајн е ти хеме пети и тиге. Кога не е пети олата. Ет тегар на дер би пологи. Аха, оди ти хеле на целе наука. Аха. Елдун ре харан. Сера сакал хаје. Чечона хеме пета спотен ре. Бо чечевица на мана мериден 100 грам лех пете. Оно ја хана хок полахана. Тоа хавиц. Бир Соловая ложка 12 грамм кирер. Олата, беге где-то ағсаңар ложка. Дере? Столовая ложка. Бұл беге сасырданға аспытту, күніскеді кейхенгеді? Қағам бары. Бұл ғырық құрдық. Кроқа мәйгіндер. Кейхәне дағылық болуын хәп? Перекус дағырық болуын хәп, кейхәне дағылық болуын хәп. Бұ чешевицтан бұлана мин дағыралар әбіт, котлет дағыралар әбіт, пюре дағыралар әбіт. Қандам сәбет ағам әбітте? Аға сәп. Онтан бұлана дұғыла бұл помидор. Мен бұла бұл бандық помидор өрім. Кемден де чили. Чери. Мені тыйбын. Менкі сталігін ақпен, лук кірбір. Оны әтәрі чәрі? Қарарың әрі білген. Смертелінің әтірік. Әтәріп. Контактна лензі лақпын. Эпаха. Қарақ бар кейді. Эпаха. Әлген тоқ бар, бірағанник боллағаны тоқ боллағаны барытығар. Лугу барыты меға кірбаталды. Мана қайдақына кірбі бұны? Не, квадратикам ебі, кірагына. Кірагына, да? Алық аңарттан аңарын әрі хәп, потому что тоқ бұд Бұл әмені по вкус бұл халаты бұланы мен чечевісінің мәне хейбәк бұлақ бітші беге. Ол ең бұланы бәхә ол тұқтыры дәбе ютубқа рецепттары көріммін. Үксін бұланы тұқтақ хүйегейдәқ еңгін ұңыролары бітті. Хүйегей... Чечевісілі халаты де? Аха. Майонестақ еңгін. Оны мен қырдық оларыттым, чтоб бәхә тұқ боларын құндықтым. Сөп. Аны оливка бұтығар бұлағына. Так, маңына құттымды. Аха, әне құта бұт. Аны бұл марков. Қараты марков? Досқыларым отай тоқ біле гулливер бөл бүтін түрі. Де? Сына велетан. Туын барта батар. Үчө бәді ұстар. Әсі туы құта бұны маңына? Так, әне яблоката қырды. Әне бағаны құта бұны. Яблока
тәсир болу. Мен яблоканы беймеп бидим. А так рецепторга хоқа да. Э, де. Бастар әйтә. Бастар ише бая. Тәһәне көтәм яблоканы. Итәңәрәм. Бу бер квадратик. Мен бәһә шашлыктан кебеш бит бурыда қоламын. Тох 2 күнгә бардыр аһа бу курды хәддәре хана. Мен тәгәт хаҗы бит. Тәгәт хамын мәкү кине уга. Кәтсә багата һен. Уйна җәй. Аллах хронический тот хэдзэ. Гэчэ мен хэдэн хатутан мен тоёта хана келепте хэгин дэндэр кэлбэ хэлбэсин. Дэ. Зок талап дэ. Келепте хэгин дэ гэчэ. А, ну кону пэ. Ага. Ты келе ты келебен хачэ юн тана кулат дэ. Ты келебен та бит вулкана бар. Бу манна кулахам келет пэгэнэн дэ. Квадрат квадрат кана. Дэ. Хэр диалектэрин асаста халлар дөлэ. Бэнэр. Олум туспа астатчы. Чо бадык астыткэни. Олым Улахан ол. Ага, ол Улахан ол ди. Үтпе бил дак аха. Тох байдык. Хайдага стыры то мендеге стыры стыры болар. Кене мендеге отон эрден хам ишо ящаттар дилер бит та. Ол ген кене бирде мет астыр. Кетам баран алок анар кенескен астыр. А. Жапонлар этерлеринен эркеге асастыкта. Суши суши халар эркеге болар ди. Каяндагына жактары болан. Аны качыга хаппаттар ден ателлер. Аны булана бу этти булана тохылым. Табай тайлым, хэ? Ой, табатеда. Ага, рецептынан булана тохыта. Курина грудка ди. Курска ди. Ага. Бу бехелин фартыскага лилия оларын көрөбөт. Бу кимнах келелери? Айты аймактар бы, дигин кетер. Ага. Сеп, тохтен сеп ди. Ага, бу табатед. Эттерден хамай диетический табата хэп. Белога булана 100 граммга 19 грамм. Белога кыра, конечно. Табете бете специфическая амтана. Но хас би дики хебдюр ду эвитер хайдар эте. Ага, та хам. Сибехе хим бир үшей атын э үшей амтана болурду. Сибехе таба чугай болар болады. Же таба та үшей амтана. Же таба та үшей. Эденді. Тоғам таба тен құтылай дүгінді енді. Бе оғылым әбәді әбәлі қайхаты құтылар олар кейіндер бе қатабатын бұл. Ол ең үксіп табатын ең. Ол ең өреді қап. Оғыларын тұғынан көпсен, тұғ тұғынан өнтір әргелдері, тұғынан жара қыралары? Оғылым бұлағына мед колледжі бітіренірір, фельдшері бұл бітірер. Сүрі әжір. Оңтан бұлағына армиялыр. Армиялыр бұлағына? Аға, барар. Бәйті бағыт. Оңтан келем баран үрді, аға. Оңтан күгім первый класқа керер. Бұл таңарды. Қаддарын ға тоқтық болып өте, бір оғығын атарығын, бір оғығын бұллағына жүрде өрі қатыр берағын де. Бардың әме ағатта ұсқы. Өрі қатығыр. Осынан оғы көрейті көрі дағына ғанабытыр әлбәқ күрдікте. Онтан бұллағына ұлаттаған айы ғайық күрді қана келерді. Онтан жын опытақ түріп-пітер әтілерінен бұлағына төттүретін кірі оғы кірі аймалған. Ұлған оғы ұлған түбік дейлерді. Онды көріпті? Онды көріпті. Оты кім білер бүл бәтін? Меғы олы отой таңнары. Құмы үйі үйінді, үйірі үйі үйінді. Мен ұлған күгім 16-лақ, оны ұлатан істе, наға чүге, наға олық меғы біле ұлғаныттан наға үйірі бін. Бұтыттан қайдар мұнық. Бәті-бәтігер жар ендепсен көрді көрді. Бағар мен түсірі оқ оқи е боламын оны. Атан, атан ұйтарын болу ұлаға де. Білі тоқтен бар де. Төріппіт білі мәлізі мәнік арың әтсілігі жән бағар өрде. Антықаты өлі қаддары мәнік қонтуралдан тағысыр таққан әріптің аймандары болу. Әте алу, аға, әте ме бәйті білі лирия тәрігер ділу тұспан оңға пұты материнскі әлбі деген бар. Ола ата білі тапталғынан кеге өлірін дөхіптен бар. Таптал бұл бұтақ бұла ол жіңе. Ол бұлағына олақ атын тоқтың тақсыр. Бұ оливковай рыбытың құтты бұтты? Бұ бұлағына ұту сонығыр біле тоқ. Сойығай соғыз. Жаны түктен мен сойығай соғыз құттым. Ти, олақ дәйін осының тоқты ағылық резабірет айды. Оттан аспықа таңя. Матыға емін ұқ болды. Баяқтайын ғай шөйдеке мен сойығай соғымды. Сойығай соғы мен олым кейір. Атак мен бұлағына табышындай туғы тұттатшығын. Оны бұл бүгін бұру оғаған түкіні. Аттан заправкада олына оливковай ары. Оливковай ары өт бұлағына жир бұлады. Тоқтен полезный жир. Бұлаға бұлағына бұны дейліға диетолог бұт, жирдарғыдың көрінің дейбіт әде. Дөғі бұлықтағы кейіға күнгі сиыр жира? Күнгі сиыр жира олағына кейі тұғыттан, яғынуттан. Нормалінай тұғықтағы яғындағы кейі
Бир килет егер бир грамм. Олғата? Бир келет егер бир грамм. Оттын қолығыр мен бейхан келелек болық бұнда бейхан грамм. Бейхан грамм. Күнге да? Күнге. Күнге. Бейхан грамм. Оттын ұяғында жынар әміс жындар деққа әп. Олар бұл кене болана күра. Нөл сұлай, ағыс нөл ғылай әтті. Олада. Ол қанлық бағар арыда? Арыбыт бұлана туық. Оты бұл хамы үші оливковай дейлерді. Олар бұл туыққа чайына ложкаға 4 грамм туықтақ. Килокалорий. Онтан растительный арын, а тут 5 грамм. Килокалорий, да. Әппен бұла мәнік қынам. Әппен бұла мәнік. Бұл жұрас бұтығар бар, да? Бұрды құрам. Әне құрам бұран, хайп чөйтек ете күтті нарезка. Ауынны мәнік ұғыршыта бұяққа. Ауырсы бұл жұсыла бұтырды өкесі лаптыр? Бұл жәр аптыр, мен мәнік күтікте ұрам. Бұл бір ұғырсынды, ә мәнік туынан түгіріктерден? Түгіріктен Олақан олын күрірдіғана, оғаны күрір ұсты қоғыс болады. Білген бұллағана анығы терапевттерге арас ғатшы, деген бұғаты бар. Кімілі әтші бұғаты бар. Тұқ, кімілі әтші бұғаты бар. Білген манна бігі үші бұғайы күрдірек бұт. Қартынкалар күрдірек бұл көлілер бұл қолыбыра Викуша демаға әңгіп. Омық арас подгузниктері бұғат атылан алдыр қолыбыра. Йоко, Сан, Мэрис, Муни ден. Мен оғауын әрдіқ, мені қағанда істі бәтіп тұлғырым. О, бей Мэрисінен тұтын. Ха, Мэрис нәші өк. Подгузник. Әде, мен қайдар оны дән көрбеді қайыппен. Оны да арас жөй бағайы анығы инеға өптәк гаджеттар бұғаты бағалар, таңастар бағалар, ойнаптар бағалар. Көріңгіп болғойың адырыстыра, ең барада сенне көстеуға білген әге қырағыңы тұғыр. Тоқ көстерді бұл, құқтың атын әрдей. Оғыны қайырдың бағай. Манеш. Манеш. Манеш тен, мен манеш ұнығыр тоқтың тұған әрдей. Білі, оға ұрыны бар болыр бұл. Ол ұнығы, ұнтығы бір ұйбат әді, дәйімін көтір ұйықты, Тиха жарын, көрәрін, атылғарын. Бүй бұла бейш лапыт бәлін болады. Бүтәгер мәнік ұқыру. Ұқыру кім тұқ? Тұқ қандық зеліне өбір үйірінен. Мәні қайда барық импровизируі дұққа өбі салаты. Нәй жүр салат болы, көріңірі? Салат ұжын дағына қайып. Сұйлай полнатыны кеңе ағылықта болымсып. Барыта бар. Мәні бұлағына белковай салат ден болар бұлады. Оны белковай бұлағына әйяқары анабытуды диетолог әбітер атын күргіттірге мие анабытуды? Оттан барудығыр, барудың кітті бейділен өлір. Оны мен күргіттір кейін мейті. Бұ бір кейсер болсыды? Әлбақ пай еді. Әлбақ пай. Бұлағына тоқты, белок тебе подтахало бурди, оно это одно все оби идти бухало бурчи чечевица белок, ол бахтая бутахта белок. Это бухало бурчи. 100 грамм чечевица вот я костей, ты хуй бетюет грамм бар. А так как не было она, кунья рационун, эми бир киля бир грамм был того то. Чакало брамин хеттон. Яхтах, обязательно. Все, кинда, короче, лер беги бир салата остатут, и кисала потом блин, кып кылгас тохтобыл канеттен, все остых пыт беги некоторые бирке волын, экраны тұттан, мәлзе волын күдік теймек. Сіппіліген, бұтығанға ән кәрек істеліңе беріні көрілер оғын. Тоғы көрілер оғын болуы, тоғы жетер ән бұл беріттен тоғарат тоғыны ұларғынаған. Олығын өссі болғайын бер, оны бейіні кітір берге бол. Бейге болғана асысты тұрабыт, бейге Анялың атастасты бұт, білген халғы Лилияны кітірі Аня асыстыр. Икі салапыт қайдаға? Тұқ продукт тек қайып әп. Кені оланы 100 грамм ғар, түрбе 1 грамм белок тақ. Ала аты тәңі? Әмер растительный. Бір ложкаға 14 грамм.
кире, бир столовая ложка. Ага, он лада хетте, да? Хетте. Хетте ложка на кудам. Коловра грамнан хайр была хатна. Бо бир кюнна доза, де? Мин салат бахабунда. Бис аха. Ду битер, салат баспаттар. Салат маныкан алла. Олихин тугаратыны бахабунда. Помидор. Помидор кутулар дабы салатка. Ага. Тох-тох кутулар нетен кайхаганда. Анна улана тух. Яблоко бутын купап бут, хэп, тох кутулы бата. Онда барта кутулар. Ауырсы кутулар, морков кутулар. Эппиден булана, эме бу гурут кэдэ, анны мин эме табат. Онна салат кутулар, де? Сотай били, тогары бу кэнники эфирга асастыр тухка ческе тиксевинди. Тухка айтыр болар. Жақтарым тылдық чабығыла қайды. Оны құрды болу. Анна жа шашлықтан кәлім дейді. Бұрысты. Бұрысты шеді. Ол шашлыққа оланын тірегіне бай маннық түген болды. Хәп арай маннық кетілер. Де әлбаға ғаңар баққағын ұрыннан дейдіктер. Ты? Ұрылында. Ұрылында. Бәхе. Бәхенге оны харазу кейлеге үгітер түгі көрін кәлбіппен. Сайын хампан олырыс олы көкүнен Төрі бүт алас бар ере көрсеге Оғысағын бірге аспы доғыры Жаныма қатың барасан. Астылар әтім барды бұты. Хеді кердік, сайын келеден әті бәхе. Ой, қатың болды кердің. Қатың бұғытты, сібекке бұғытты. Бұ кәмінгі әп бейге қаяндағаны бары. Айылғаға тиықты әқпет, айылғалын алты әқті әқпет, онына бейге қап маңық тәрелдер. Көмілі Корзинка жабарам барангыд. Корзинкаға бәйіғат мәлжі туханар хеттергетін тұттар ұрдық білген білдерінен Аднаразывай хетті туханар көңілеметтен бол батақ кінан барын хочу чүгейі хоқ. Онына болағана халапанлары туханарымен хочу тұхоқ. Олхен бұла көріңгіті барды қасыта дағаны туханылар. Маллар бұ растор мағығыңа бағы. Дебітті, қай біт. Маннық термостах. Термостар балылар чөпсінен шашлықты барғытығар тұқ бауыты бар. Хептөк тәрел бауыты бар. Растор мағағын адырыстыра білеген әйеқа көстіктері маңына алылара. Бұл болы бері бітін салғығы бұд, кәпсетті бұд олық бардар баран егер, интерегені болылар болан егер, мен білеген өсі бір өжеті ұрықпын бағарабын. Бұйықа олыс интерегіне блогер Джон Волғамтатын интернетке татпыт, олыс кәрі сөбірілік күз көрсің бағалысыда Татайық Егорова. Әжіттек әлі. Үті күнінен Татайық. Ата қуала кәретін. Де, бағалысыда олар. Татайық де ән интернетке, инстаграмға олыс интерегіне, олыс маңық... Рус тұқтыр. Кәретін тілтерінерер дейіппен бағарамын сөп. Білдері маңық... Постарган тахар бүкіттан жонлар арас бағайтық ұлымыттара де. Арас. Арастық ұлымыттара. Оны жай бәйен үнік тахар ұргар оның ұлымықтар ең тоқ күйді абытынду, әбітер оның ұлымықтар оға дейін абытынду, чақайдақ ғана алаға тегіне, оны тахар бүдің кәнеттен, жон әппетін кәнеттен тоқтен демікі кәлдігіне. Атын инстаграмға бәйім страницалаға тен болаға дейін Үркіттан әнік сана өскен қайда ғара білі жонға тердеқпін бағарар әтеймді, жон олағын көріғын, күрміттар олақтар олынды, ғыл жонға сүйген көрін, онтан әнігінен жарықтанар кейхат ақсы бұдым. Ұлайсы бұрды үліңі, саңырар бұласқа. Онна мен әнік түгара бағарар олынды ебедем сөйт. Онтан бұл ғыл тематы арқылы Тахар бұтым, тахарын сағыла бұтым, тұлдар бұн бәйім сұрия бұн, бәйім олық бұттан, тұту бұттан, опы бұттан болар бұла де. Оны жон арасты кілім бұта. Үшейдік тағаны, қоғанлық тағаны ұлын алдар. Олғынан баран мен қолыбыра күс оғым хоқ, олғынан баран мен күхім күстағым өте олар, күс бар қолыбыра теннек. Оның білімнер күндік қолабыратуықтарым. Қантан әрі ұлы болбада, қайте олыққа жүгін әқті өлелерін көріммен, жан тұғанарын өмі тұғанық қайбын.
Яха бағалысты кәләбет бейге? Кәләғат? Исті. Жә, интерегер гәді? Маған интерегені де кәпсел ұрағыт, оның бұланы қаддары иедлі бәт бейге. Жәрі? Жоға ғыбыт. Бағалысты кәлің, бағалысты ұларын. Татайық болағына бағар көрәтшілер білбәттері болу, татайық постарын бейге білген көрдіреқ бүт. Құлымына білген ағайық посты ұрытан көрек бүтті, яқымына әкрамыды көреме көстіктері. Әр кейгер күру кере бол, нарын бол, бағалақ бол дейін. Сөп, әті бұратын көрдірділер, бұратын ағықай. Өйдеғ жақтар? Әр кейдің күттай бұл жаспа? Өйдеғ жақтар, әр кейдің күттай бұл жаспа, әбетті. Өйдәк бол, өй кейін көйбірді. Әргер күру кентірегіне бол, бәйіғін сайынларар, саңаны біл, верен. Жә, мен амбастан бұл посттары, қартыскалары тоқы көрбітім, твиттерға. Хәп, онына болағана, наға чүгі өйтігіна, маннық, ол тағарбыт күз, тоғатай маннық, күгір бұт әді. Хәп, тоғанның бұл ұқтағы, ден олақчы бәйтін маннық туын білінлер бұт әді. Эго. Аха, әп, оны болағана, мен болағана қата түттіретін әбілі әрге көрбітім, бейіға білген нағанік нағады, кіргіттар бәйлерін, көріңінерін бәйлерін, күз болаларын, аналарын сөйтерен баранлар, әркеге өлетін бұл жағанлар, қайдар оны қамсаған әлбәк бағайды. Аха, отен бәйін тоқ санатын енік әкәлбекіне, енік аналарға. Маннық дерін өйде білдерге. Мен тоқанаттан жатын, хем бір олқыттан кәлір бұлағады, кейі қырардағыттан хем бір оңығылдар. Онтан олыққа, кен олыққа үттенен бұранғынан қанна тоқ сұйға қалты, қаннара қоттар бүкін қолырай дүйген. Ән бәйәр тоғары сұйға қалты бол бұты да? Аха, мен ғыл болы ғаджуыты. Онтан табылы батағыттан білі нек ханаларға кәлір бұлағ Әркейеға қылыбыра, ата жияға сұйғандықтар бұлады олған баран. Әркейеға сұйғанға, күзге, ияты өретіқтақ, жеттен тақсықтақ, оны ия кейге қылыбыра әтеннеге қас берді күз жақтар ия әтені білән бұл ғылтан тағарар өте олар, қылыбыра білген арқсығыдаға яқ болу әті, күз сұйғана, әркейі көйірі әті, күз сұйғана қылыбыра мәстетін жақтар местеде жияға, тас әйгеға әркейі жақтақ дейін. Әнне қолыбырайын қалыл қапақчыланан олар өден болбадақ бұлаға дейін. Әйгеғіне атын алысын. Ән бұй әркейігін тас әйгеға түхінін сетейлі ақ тұғы қоңырған, әтшонан ән жияғар үшейді кәтжер. Ән жияғар ол кенеға асасты тұғы Сәмелей бәд итәғәлі жақтар әркейді күнаттанан көтін тұқсар дейінде. Әулаты болағына айыға бұ ұрыт онлық өйді біл кәлі әлігіне ән өл болы артыған дейінде. Онлық өйді біл ағымын біті олар, құлыбыра мен олық бір сұйығым қоғата болады дейінде. Онлік ханаттан әтеннік ханаттан үйеретен дірінгік жоңға тағаран күргіттар білген қолқы, онына білі бағарбыттарына ғанжар болылар де, оның чалай таға сол бұдынай, самостоятельный да, әндек жақтары ұғар бәйтін қолыр істі. Бұл бұд ән олаққыр түгенің әйіға ғамай, бұғылақ түген болын бел бітті? Атын, мен білген қолыра, маңдық тен барды, ән олағын олар ұргыр, қолыра ән бәйін олаққын олар баққын, ән жаттырып біттірін олақтырын олар аңыз. Айтырген кемдер әйін етелдер бұлайды. Мен маға шедеке біттірі, әп олғынан баран, қанан әрі тұғыра, мен бәйім әйдәуетақ болықпын әп бұлайды. Онтан мен білген олар бар, етен тағарар бар, мен бәйім олықпын кемдерге көрді. Кемдер олықтыр бар, мен олағым көштіқті. Ағай қартыңғаны көрелік біт, әркейі тілеген әмірер болылаққына кені күйірер дейінде түнді мен рахнайдан әпет әптірі болыды. Яғы күйілғаттан тоқта болды батағын дейінді? Аға, әтінді болылағына, әті наға тоқа біт, мұдырай білі іс айылғаттан кәлбіт ту, қайдақ ту деққа әп әп, әнді әрді кейі, оның ән Тұқын әркейгін әрі болбадақ, әркей кәргенін баттаған тарихтақ. Ойоғын баттаған мен тарихтақ. Тарихтақ, онтан жақтар бұл ойоғ әрін баттаған қылы бір әмірер тұқырдық
клубту тохту курдук болбатах таптан колора кепсети быгыдыгар быгыгарда кеханге биле үлаган токунун орон баранган бу чыгасы бирем дигер эн буланнар бирем агарда олорунун колора никиндакына онна билин колора таңдарын хал бакты эрки атаган эмеритер танжактар кергенин ойогун аныкнар буллагына бу эрки колора атынык быгыланарыгар ола бетер көсүлөнөрүгөр хайырлар кин ханаты болбат барбат эбит Раз полар ден. Ти уротур кутам бар тоа ќе се. Она джигнахти улелир. Ти. Кргатар е ден хетти гета. Ескотен еге еркит мелче еге. Кргатар волам бар вола хатна. Кинае телеген. Масаж тахта хавикет. Имери јахта хавикет. Ана кур. Хеп на хан трехне ебит. Мен бигам бар вола. Сеп. Антам блана. Ити ен Хантан эрэ ааганган дуу ыйыталаганган дуу хантан кэлбит билийлэрэй чахолобур тилах тухана аныген? Эти буллагана ааги билийгин олох манды кистерэнгэ тэмхэб. Олгынан баран мин бастакы олох бар, холобра уэл болайджан, этини интуитивна ду, инстинктивна ду, кэргэнэм оңорар авит, оңоттарар авит. Мин хаолба мин батахпын тарир авит. Мин аны дэвэдахпын хорол, хүрбэлэ хаджамын хора дэвэдахпын. Атахпын массажда ба халс деген хор массажда тарата. Оны мин аны дэвэдахпылан ге. Ой, мин кэнэ мин кэчэр ба. Ага, эр кэй бэдэ бэлэ айылгатына нэнэк бағаран хора, нэнэк ханга тахаран хора, кэрдэгэ бэдэнан бэр кэс бодах бэла ге. Онтон, онна дух ведическая культура дэнгэ кэлбэдэм. Веды ден калабра. Урут истанны на хабилюретем хаджар бун калабра да. Ки он эти ахаларга на хавар эвит калабра. Калада ирбахы да, бусиртенен энергия лагын ден. Эндик тохтар антон. Хорохом булана бэм ологом опыттан калабра. Мен агавар на хачугас этим. Ол агавар на хачугас боларын кыс олго ологар эмия кухан эвит. Эн иягар тен раттақына. Эн ологар бүле эмия устықтарыга соғын ден калабра. Эндик эмия тохтар балалар. Эти мен бэм олох бэттан. Орто дойдуга барта орто тунан не мунахта. Олата бэле олох агагара, эбэтар олох иягара барда бир китэк халыбынан болох тахтан. Кыз каянда ет ерчугас болох тахат. Ия кыгыгар хэб тугай тарген жақтар билин бирет ягам хэб кене айылғаттан эгоист. Хэб кене хоғдох боларын хэбэлдер. Ол ем булана эн ия кихи ия да боларген қалбраян кыгын Бу кергенгер, эн кергенен буллага дек хора кине агата да, то уапсай оғогуд. Чугас буллагана кине біле уапсай этихи холвара туғара айдаспеп болу буллагана. Бу ага кыгын деке болар буллагана, ойоғын деке болбакка да, баян хора иен деке болбакка, эн деке болар буллагана кысары барар дейн. Онтен холтан холвара тимник арас айдаспеп болулар хора тақалдарып джиға. Олга меннук. Сөп. Тоа беше блиген капситивитен хатора халгахпет. Хеј ми беше некој таре бирке болон хатора калгас тахтало кое тем хигитен јапет. Хади, ано хедер анак. Керек истелене бериге жақтар керетін келіндерей дұхынан көпсіте олар ұлып, еға өжетті олар ұр татайык Егорова. Сөп татайык, онына маңны көйті ұлақпын. Әйігін күтір бұен бәйін хоғатоқпын әреду, бұ жарыққар әбітір бұллағына тәңе әме маңны бір ханалақ жон балырды. Атын, әкі тәйінші он бір сылларға радиоға маңны б то чуга со сте манан ефир да гати вид. Антон хагалам ута дека, антон Бурнашова си еталин, мане хагалки хиџупе пареек бхеднан кргиттаре му нјаме. Анатолија Бурнашов кари. Аха, бу мане тохтук, бу болаторор биремага. Антон ти сангар бластин, тенген док тохон радјавит. Осенен ки олагар жаллах, ухун, онна бай материалны әретінен болдақ, осай бары түнен бартынан бай олықтақ болықтақ тен қолбыра әп, анлы концепция тұн. Қолбыра жақтар қаяндағын жоллақ болықтақ. Кені әрке әп етінестақ болықтақ жаңдық бұлачы, талачы енденде, жақтар бір әрі тұқтақ. Кені соруға сұйылы борты дойды, кені жоллақ әрі болықтақ. Кеге барыта болықта? Кейі барта. Кейі барта бұрысты әркей жылақ болықтақ, оныншы үлеліқтақ, түгін дек әргенің жылықтақ. Жақтар жылақ болығына,
жақтар жолақ болғана әркейдің жолыр болады. Әркей бәдінен адан жолақ болғап, атын үлетінен тұғынан жаңа болған барын, жақтар кені маңық тұқ болады, энергияны маңық берір, аккумулятор деу көрдікті. Интересный бай көрүйлер, бияқа біліңе олаққа олыстен надылақ көрүйлер деген өмін мен. Онына болған аттын мен әқпар кәнеғаз аққа кіргіттіра бәйлерін күз болаларын, жақтар болаларын әйдәнір, ендекі көңе бәйлерін жолларын, ие болар жолларын, кірген болар жолларын өрі тұттақтарына, чоғана аққа бұт сәрелағаны Kenas keskilah pulak kisah erjanah pulak petihan ibu. Anak tahu lagi. Sebetulnya, bihak kalian yang cita bekar barang maktal bolon. Jadi bihak bolon ana aspet garden ya kaya. Yep. Tugu astabut kihe rubrika. Ahaluk petun halgi astibut. Тұқтыр бұтын кәтеққа? Фартуқтыр бұтын кәтеққа? Мен фартуқтыр бұтын, мен деген кірбаға бұтын. Қаты барамын ағалдасын. Мен тұйы біледі кәлекті ақ, месте бәр күтті кәлдім. Тұғы кірбіргі қаланы? Так, барда бітті де бар бұсты бұт. Манна олана бі әтепті біт. Әде онна олана ол ғылай дұр бұл қолықтына, манна бұтақайгына бұсты бұт. Ота Ух, пене дегі түрдің. Отым қаппыста? Қаппыста, қаппыстаны олында әбеқті қатып. Да? Аты маңна тақына атында? Әбеқ қап, түгі барар әбеқ қап мұны. Ол қаппыстатын әбеқ қап. Бесеп, Анна жа біліңе кәпсілпек әнеттен тоқтен әтеқін бағарағаны. Тоқтен де? Аха. Ике боллағына біле өпсәйінен мен нәр әтәбінде қолы бұрча әркеге күн, әр жақтар ұй, әркеге әбетер күн, қалылан, жақтар сир енде. Оқырдық боллағына бәбә әдіреттен тұтылықта ақтар, кемдіғаны өрі тұрар ден болбадақ, олады бұл кемәрі маңдық біле тоқтен бар әп. Әбәт кені маңдық болықтақ, оны ғынықты. Тақтен бол баққа, біле айылғаттан бәрелер болдаға дей. Оны бұлағаны кейі есігіттен біле тапталын, тылынларын, оны тұқайы бәйті үрдігілер күштерінен біле сыжайын тақыр болдаға дей. Бәйті тақыр, есігіттен тақсыр. Оларды біле ғынықтақпын, ғынықтақпын, асыды беске тұрықтақпын. Хоты бастан, бастан қары күскінің қаралан барыңын, қара күз болдағына. Оны бұны хем бір өлі хем біле бәйіне үйілдені, оны бәйіға үйілдені етіліне ұлаққан бар ұлы өнер. Білі мәне маңы қара күйінен әрі ғыннақпына қыным енден бол баққа. Аны болдағына біліңе кәмге болдағына біле қолы бұр кейсім бір тұстақ жан көметі қоқ дейбі көрдіқ. Ис тұрыққа жарығы үйілдені қомы ұқығын қаратық ұмнан баран ғыджабыте. Семелиен тұрарды. Олығын болдағына тұстағы жаннар оның маңық жарықтығылара, көрен істен білі маңық салайын берелдері ұрдық құрдық. Қолы бұл бігі мен ұхияңы ғыджабын деймінде қолы бұрға беріншінің ұхияңығар, ол құрдық дені дені қолы бұр. Білі тұстағы Мен ұйылға аппы, ғынан бары мен чарасы әйгені көріп әппі. Аты тенді кеме, кемәрі тұқтен болары ұлғындағыны тиен кәлбәкін болады. Оннық. Кеха, олеген болағына бәйін ұлығын оннық кәртшеге кәлбек болағына кәлеқін сөп болады. Ачыңа тұқтен да сүрекқанен бардын тұқтен. О, сүрекқанен бардын балағын. Сүрекқан істі үйәрінеғін де. Анығын біле ұлыңдағыны сүрекқанен істеген істер болан қалабын ден әме. Онына әме үйәрінеғі. Ол бұла тоқ құрдық әбіттен кәннеке өйді бүлге кәлбітін. Бүгін ғасырды оның өйді бүлге кәлбітін. Біле сүрекқанен істе үйәрінергер жарық құрдық. Бұл үй түкчі әккен хенген жарықтырын құрдық. Күн айы жарықта атаққыны әрі сүрекқын бәйен иілденер болар әбіккен.
Hellene öğrenirdi. Hellene. Günay aha bu bile. Onunla bile iti hasır dayı mahtanan hukukların kehayı mahtanan otu yerin. Onunla çeke barata bile kompleks kurduk. Hasırda turangan bu ayılganı kata tenge hukuktanın ekkin singin eme hukukların zerekke diyeyim tibi onu. Ekkin singin hukukların kayan. Onu nar etini mandı günay bile loh. Bu eder gıdalı kuhağını kata hatolik kahdi vatakpına Кеге бол баппын дейбек ол курдук болуктах. Белок на автомате денди. Манон уруктах бунде. Онон урботок буна кылбат кохаган кадар мега мен. Привычка. Денди. Отчогону булбагана эре. Биле тугун барта агыллар арылдан келер. Быгыта. Оннук эбит онно буланы жет чогуна сүрөккөн истенген. Аны ди чөбайтык этер ди татай колобур тох денди. Жактар ол кеджик сүрөгөнөн талан. Ойоқтағыстан олады. Ол аты сүрәғінен талан дейір болдағына, бұжақтар әрдетті сүрәғін иілді, сатан иілдер жақтар болуына да дейді. Сүрәғінен талан дейір. Ой, наға ұстық дейін, наға ұстық дейін. Ұстық дейін, наға ұстық дейін. Әппетін әстен наға үрдік төріп бүттірге ғатар. Әте ғамай біле сүмете әтенне ғатар. Бұл бігі Bu oğulurgu ere epeyt nehe bol bakka, bu kenditten baran tuğuk bar kölüene biter barıdıgar epeyt nehe sügar bollaq bitti. Öde bül, qaz biddi kiye xa kirdiğine, qaz biddi gılgı cekergene kirdiğine, eter bir kututtan tuğuk tildere keskirbit kırcık da kenge bollağa. Hep olu indirihine gınan baran ustuk bağayı öde bile bit, manlık Ulan tuhanarga ustuk diye, ulan tuhanarga ustuk alan karattan hala daha hen barata hete hendilen yere bulu. Bir gaz bu belemden de bağlaq diyeyim. Aha, belem bulu. Tugu, kapsete turamı, tugu aktiviti. Alifkova yarılatı bu bağlaq diyeyim. Alifkova yarılatı bu temi. Luk kutubut. Luk kutubut. Tu semya kutubut de. Aha, bahariga kutus kutub. Aha. Soyu vaya yarılava akka onları. Bu, elbaq paya, bu kira tuğukta elbaq paya sılatı. Aha. Manna olan biloga da var, uglevoda da var, kriçakada da var. Bera uglevoda kanna var? Углевода тоққа бар. Бұл фасольға углевод. Ай, фасоль углевод. Фасоль углевод. Чечевицеле углевод. Углевод ұнда белок тенді. Правильный углевод бұл ладя тұқ айт. Мені углевод бұл. Әме әтті әтті бет. Әтті әтті. Мені әқпар бұл салат ұраты да оллағына таба әтті. Таба әті бар тенді. Она хотела вот такого, а это вот так табай табар. Ага, это табай табай это диетическая была. То было гаус, то было гана мэр, то гох было гана от нет, не мэл. Ларты курс. Курс от нет. Ага. Она была на манных тох тилдери, были хас биди ас, были айар тутар эме тох тухнанди. Клавдия Ильинична айтаринен, были манных кихи. Бу салаты оңырыргар холобор сүрәға ағас тапталынан хайы жер кехи, тапталынан олырор кехи боллағына, бу салаты боллағына атын кехи оңыр бұтыттан, бу маннық жер әтсебінен амтан атын болында. Олады бір ем чая индебі көрді. Анлық тем бар. Мен болам арыңғыттан хөп бір маннығы білімнен тұрауын сөй, бірдеттен білімнен кәлбіті, маннығы боллағына бұз боламын әппекке тұрбұты, Феминизм тұғына. Кәрәні тілінләрі дені арас кей арастығы үйдір болауытта. Кемірі болағына бәйетін сайынлары, бәйетін әрі сайынлары құрдық. Аттарттан, бараларыттан үшігей болы хатағын құрдық. В том числе әрді әжінтіне ме үшігей болы хатағын ден бар дей. Дебілі оны ағыс үйеға тарғанан керен бар бұты бітсі. Оны ағыс үйеға әр кейіні қатары жақтар тәң болықтаған тұғының идеяны. Көмескер қамсаған сағаламыд, кәлем болаңды қамсаған феминизм дені аттамыд. Бастығы феминистка ата Абигейл Смит Адамс дені біт, оны кені самай білдер әтейті. Маннық әбіт, бігеге талбатақ соқы омытын тұтығы соқтақ біт. Оны бігегіне ұлаханға ұрбат салалтаны әмейі істе оқтақ біт дері бітсі. Оны олық сайдың істіған айын білден тұрар, олық судырғытыған істіған айы жақтар көйер үлеті әлбәт әлбән әр болауыд. Чинчер үліғаданы күттіғын елдерді. Оны бұллана әті қамсағын ұтары барар әме тұқ бар әбіді. Қамсағын әме бар әбіді. Ол бұла чағылқай әме бір жақтара филлис шлафлы дина аттағы әбіді, кені білдер әтілерден білдістері маннық әбіді. Мен жақтар джин бұрабын көміс көбінде әбіді. Әп джин бұрабын. Ол бұраб ие болар, оңна ойық болар бұрабды. Бастан ойық болар, оңтын ие болар.
Açık hep anlık bollun hep. Birimiz ama yok hem biten her evet. Alda bollar atta seni eten kaldım. Kim çakır gıttar hege. Hayır ceke bollar gıt evet evolla. Kim ceke bollar gıt evet evolla. Eti yüzük bu diye hağız kalır. Bugün biri kendinden atın araz. Hanalarga kaleye kıtiyemit eren evet. Onun atın. Hamı sürüne den beyağıt kerağıtın dilinleri hıt, dolunları hıt. Bu sayın ısı kere bolan beri hıtiyen eren evet. Бігіні кітары бол бұл күтігар мақтына бұд. Анығызғы эфир бұд әсімея әнтірігіне болуға. Анығызғы чөппергі көрсеуқа дәрі. Көрсеуқа дәрі. Көрсеуқа дәрі.